nyabis kaulâ sasareng. Saèngghâ bâdâ kaulâ kacangkolan, kacangkolan. Sangkan ca'in dâ' pamili ta' langkong nyo'on. Sè molja Bapa' Matadâ. Tor jhughân Ibu Nur Kamila. Samangkèn tekka akarja mapolong sadhâjâ bhâlâ. Sè seppo Bapa' Ngurah, ya, sadar jhughân Ibu Bapa'. Ta' kadhi Suwarno Ibu Tuni nyo'on sambung pandu'ana karjana bersama. Syuting bân Ramayana, rowa son mina iko baron. Sè molja Pak Haji Sudiro. Tor jhughân Hajah Asturia. Parèksa ma' labân oles. Wa' Makruni lè' labân ma' wani pon padâna rèma tamoy. Iyâ. Marghine pon padâ bâdâ. Mas Rono ma' labân Oris mowa sareng Nyonya Sati. Wa' Mis Rabbi Bu Ima Junaidi lè' pon padâna rèma tamoy. Ra' Nor Iksan labân Ekut Ilyas Nyonya Iin dâggi' pon padâ bâdâ dimma. Dina rowa cengkal saomor. Abâ' iyâ ta' katinggalan. Rowa mapan. Labân rèna pon padâ along-polong. Kaator dâ' sadhâjâ panitia. Apel Sakim jhughân bâdâ Kak Mardi. Bilâ Sujarin wa' Setia Hati, tola' adi putra Jundai. Ta' kagiling dâlem, bilâ mo'a sutagi padâ bâdâ. Fadila jhughân bâdâ Ka' Saleh Miskin, Bapa' Riri Moju padâ bâdâ. Bilâ segi ronden, tantona lè' ma' serrang modâ. Èkanyat pon padâ tèbâ asbâri, samangkèn pon padâ tèbâ. Rustama labân Honik, bilâ Asis nèko padâ apolong suri. Polong topak soro kelale, sè kerrèng ma' kelaghân. Èkanyat ma' tadâpon bidhân pola, sanonto pon tekka ongghu. Madâteng Indah Family, mon èsoting bân Ramayana. Ramayana. Suci Rolis serang Rapole. Essona wa' mèna' jinggo padâ apolong, tapè polè baron audio pon dhâddhi sèttong. Sèsa pisan matadâ labân Sayyidi Suhaila. Aziz Saleh ta' katinggalan, panèka pon padâ narèma tamu. Para bapa' sareng èbhu, jhâghung kabiru èpolong, èpolong ma' jâ-rajâna Mahruni. Ghun-angghunna Junaidi rang-rang apolong, ta' dhâddhi kaulâ asèngghâna. Rowa bâdâ Ka Mas Rono Suryadi labân Sukarno. Bilâ tolen Sanjaya, Kamto Nyonya Mahisaro. Rowa wara padâ apolong, marghâ pon padâ narèma tamoy. Ghun-ghunna kaulâ rang-rang apolong. Kerrèng ma' tadâ' padâ, Ayana Sarip, kerrèng ma' tadâ' padâ. Papan pon alongghu, bapa' polè. Buser alam gheghâr sakti. Bilâ rinalè tangkal saomor. Rowa bâdâ Mas Rito marèna karja. Ta' katinggalan tarètan Madhurâ. Andi' niyat pon èkabbhuli, matadâ' madâteng Indah Family. Putra sè duwâ', tor tadâ' coco bânnama. Noro' èman mon ta' judhuwâ, Haji Masturi. Sè molja Pak Kalèbun Sudiro, Hajah Asturia, pon padâ narèma tamoy, narèma tamoy. Engko' ghellâ' èpanabur, ta' iyâ, èpanabur moso AC. Engko' sè nabur, ta' bâdâ sèttong ghellâ' tadi. Iyâ la, ca'na. Ta' tao rè bâdâ sèttong, ta' soro bâgi du'an ka bâ'na. Cè'. Ah. Alhamdulillah. MJ. Maina' Jinggo bersama MN Mahruni Barong Audio. Wah, wes. Alhamdulillah, sokkor tèngghi dâ' junjungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampon tapangghi polè è bâkto sèyang arè samangkèn. Tapangghi è kadiaman, è ka'dinto ananda matadâ sè molja jhughân, asarengngan Nyonya Nur Gamela. È bâkto sè samangkèn sarengngan jhughân karawitan Putri Indah Family, sè ka'dimma Putri Indah Family ampon jhughân aparèng gendhing-gendhing pangapora alias gendhing pambuka'an sè èatorraghi dâ' sadhâjâ para seppo jhughân anom, baik lakè' maupun binè' jhughân sadhâjâ bapa' èbhu tuan rumah, kong-langkong sè seppo, langkong ta' katinggalan sè dhâri bhisan nèka dhisa', alongghu nèng è bingking kanan. Halo, apa kabar? Baik. Jhughân di atas panggung Pancasona, ya. Sambungan du'a nèka. Malar moghâ karjhâèpon matadâ, karjhâèpon matadâ, ka'dinto asarengngan Nur Kamila, malar moghâ dhâddhiyâ lancar jhâjâ salamet ta' mangghi alangan rintangan pan-ponapan, rekod asarengngan Ramayana Rekod, ghi. Sound system dua sound. Gebyar Sasana Budaya 2025 bersama Karawitan Indah Family di kediaman Ananda Matadâ. Halo semua, jauh kaki kami melangkah, tapi takkan pernah merasa lelah. Meskipun kerikil-kerikil tajam berhampar di tengah jalan, semakin kami bersatu takkan lekang oleh waktu. Meskipun rintangan-rintangan selalu ada, kami terus melangkah dengan karawitan tradisi Pulau Madura. Itu dia bersama Indah Family. Perjalanan hidup penuh dengan liku-liku. Itu sudah hal yang biasa. Namun yang sangat menyakitkan, seringkali dan sekian lamanya, kami hidup dalam sangkar emas, namun di dalamnya penuh dengan penghinaan. Ketika terlepas terciptalah suasana yang sangat indah di atas panggung Putri Pancasona. Bersama pelaminan agung yang warna putih itu dia, dengan bintang-bintangnya. Dan didukung oleh sound system dua, sound system dia. Parung Audio Maharoni bersama MJ Mina Jiwa. Dengan terdengarnya ketukan-ketukan gendang, bunyi gamelan yang menyalur syahdu, itu pertanda kebahagiaan yang akan Anda peroleh. Dan sesuatu yang dimulai dari dalam takkan pernah luntur, meskipun terkikis adanya waktu. Karena kali ini kami ditemani presiden cantik. Itu dia, Neng Anggun Ifa si Goyang Sola. Diundang langsung oleh Saiful Ayah Ananda Mat dan diabadikan oleh sorotan kamera. Itu dia, Saroni Rosuh Dirulis Batu Putih. Rama! Iya! Ini kami kembali dengan langkah-langkah kaki kami yang penuh dengan keyakinan, dengan memikul harapan semoga Anda senang di saat kami datang, dan semoga Anda bahagia di saat kami bergoyang. Dan bergoyanglah bersama kami, karena bergoyang itu kebahagiaan yang tiada duanya. Yuk kita bergoyang bersama Pangeran Betes Seta Maripot. Selamat menyaksikan. Itu dia di kediaman Ananda Mat. Dan tidak asing lagi di atas panggung Putri Pancasila. Adalah kejutan. Apabila takdir dan takdir terikat, itu dia. Ada sè akarjâ. Iyâ, Lè'. Labân Nur Kamila. Nur Kamila. Teka madâteng. Iyâ. Matada Indah Family. Son kedua syuting Ramayana. Wah, syuting Ramayana. Oh, oh. Pon padâ bâdâ. Duh, Teroris Batu Putih. Arowa Mina Jinggo, tantona arowa Sona. Warung Audio. Sè èkaniat, Lè', èkaniat pon bilân molang. Sanonto pon teka ongghu, sanonto pon teka ongghu. Teka madâteng tantona Indah Family. Èsoting bân Ramayana, tèngghu' èsot duwâ' pabâdhi sèttong. Bilâ matada, abisan labân Saidi. Waktu aèna èkoca' arowa bisanna. Nur Kamila tantona bhunga ka', èkaniat padâ samporna. Wa' padâ kompol kabbhi, tantona lem-polona. Bilâ Mina Jinggo, tantona pakalèbun sandhâni. satarètan Mahruni. Molaè bilân tantona ma' pèra' jhânjhi, sakonto pon ètekkanè matadâ, pon ètekkanè. Sè èkanèyat matadâ, jhât molaè bilân. Mon samangkèn anèko pon padâ bâdâ. Indah Family Ramayana, wa hiburanna mèna' jhuko. Napa polè asonda duwâ' padâ bâdâ. Bilâ Sahiroten tantona Nyonya Suswati. Bilâ Rina Manggolo Nyonya Atba'iyale. Anèko pon padâ narèma tamoy. Sè molja Pa' Kalèbun Santoso, pon padâ narèma tamoy. Rowa Meski Ayana Dimas, Mila Tolib bân Faisal. Ngaghârudhu', ngajhegghur, ngagherdem. Jârèya apa lè èosong-osong nga' jârèya, bârâ? Matadâ niyat, Ka'. Apa jâ'na niyat? Pokok tekka akarja dâggi' sè malem, jâ'na tèdungnga jâdiyâ. Jâ, jâ, anu. Iyâ. Jârèya rassana panggung polè. Masa Indah Family èyalèya ka jâdiyâ dâggi' bârâ? Polana ke ornyes, ya, Ka'. Orkes. Hah? Orkes. Orkes sè malem. Mon sèyang. Ornyes, gitu. Ornyes bâdiyâna, hi. Iyâ, aduh. Ghu jâ' ghi' ta' rantai. Bâ'en bâk lo'-la'en. Iyâ. Mènangka lagi ka'dinto. Sonto' kadâtengnganna Putra Jennang ghânèka bân maju mundur. Rowa' narèktek. Ijâ rèng la Jum'at bâktona sakonè', Pak. Selendang Kesugihan, èsra'aghi dâ' ketika saudara Matadâ mènangka Bapak Ibu tuan rumah, kong-langkong, hi, nèka èkennèng koca'aghi Raja Sehari. Sè molja Matadâ, Mas Rito, iyâ, ya, marè Mas Rito padâ Matadâ bilân. Iyâ, mènangka ghi ka'dinto nyonya èpon Nyonya Nur Kamila. Asarengngan jhughân bhisan èpon, hi. Anèka saèdipon siap matèttèng nèko nyonar. Mènangka Èbhu Kalèbun Mas Tèkana Kolpo ghânèko padâ-bâdâ. Asarengngan Bapak Kalèbun, Mas Bapak Haji Sudiro jhughân ghi. Asarengngan nèka, karja'èpon ana'na Matadâ. Dhu, ma' kalambhi nga' jârèya. Engko' dhu, emma messen kalambhi jârèya. Ka'. Oi. Bâtina Nur Kamila, kalambhina bâdâ buluna, Ka'. Ma' iyâ. Engko' jârèya sè èpandeng molaè ghellâ'. Heeh. Coba, coba ka dhina'an, Lè'. Heeh. Bhisanna jârèya, bhisanna, Saidi. Ako dhibi' lagi. Dâ' remma mon è dinna' bhâi, ellu' bâ'na jhâ' ator nga' jârèya. Bârâmma, sèya. Arowa ghi' ta' marè dinna' ya, è naongnga dinna'. È diyâ ya dinna' la. Arèya sè nyuting Ramayana. Tao la sakèng wa' Pa' Kalèbun bâdâ è tèmor. Ma' pèra' bâ'na. Diyâ, diyâ, diyâ. Diyâ, diyâ. Heeh, diyâ. Heeh, adhep, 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 adhep ka kowasa è bârâ'. Satèya ka bâsa è bârâ'. Heeh. Diyâ, diyâ pola. Ellu èlang dâggi'. Hah? Diyâ, diyâ, diyâ. Matadâ. Kak. Ih, nalambâ' kakak engko' ya. Lah, bhina. Bhina. Mon ta' sanonto bilâ sè anu, kabudiyân sakonè'. Panas. Kabudiyân sakonè' panas. Sip. Dah. Ayo, tong-tongan. Iyâ, tadi, Kak, ikut sè ngatur. Lho, teppa' mon jârèya, mon ghi' sala rèya, iyâ sakèng ta' teppa'. Oh, iyâ. Ah, ayo, kembang kacang sè bâdhi malèpor, Bapak Ibu tuan rumah. Kacang lè. Napè polè? Nur Kamila èkoca' nyonyana. Sè sapisan wa' labân Saiti, Suaina jhughân Asiso. Sapisan ghânèka pon ajhâr-jhâjhâr bân sè seppo. Sè sapisan matadâ padâ ngodâna Saiti. Apisan padâ ngodâna Saiti, jhâ' atoro' fitnah, lè. Sè sapisan padâ jhâ' atoro' fitnah. Pottra sè duwâ' marghâ pon padâ samporna. Pottrana mandhâr jhudhuwâ. Pottra-pottrèna ter bâdâ'â jhudhuwâna pastè. Nur Kamila labân Asisa Suaina. Bagus. Nur Kamila. Anyo'ona para seppo, karjana matadâ dâr salamedhâ. Arè samangkèn Nur Kamila tekka akarja, tekka madhâteng Indah Family. Ayo, Kak. Lè. Ghânèka pon èpajhâjhâr. Ajhâjhâr ma' neng è labâng. Nyonya Asisa ghânèka mènangka rèng seppona komanta. Matoro' bulâ matoro' apisan padâ ngodâna. Adhu sènga' jhâ' atoro' fitnah, jhâ' atoro' fitnah, jhâ' namèna' jinggo. Apisan maddhâ' parokon. Sahih, sahih. Sè sapisan matadâ pon padâ rokon Saiti. Bilâ Saiti nèka pisana. Andi' karja arassa ontong sè èkaniyat Nur Kamila. Polè kapolè Asisa tekka makompol tanto sadhâjâ polong. Salama Nyonya Sisa, lè. Dâ' ka Nyonya Suaina. Matoro' aanggep bâgi. Anggep bâgi pottrana dhibi'. Ana' bulâ, ana' Alimatus Yada, jhâ' anggep ana' kabâllu. Suaina. Indah Family. Adhu sènga'. Matoro' ako. Jhâ' anggep ana' kabâllu. Maddhâ' anggep ana' dhibi'. Caci, mangkèn tidak diperbaiki yang telah terjadi. Tangisan tidak mengembalikan yang telah pergi. Yang kau buat hanya senyuman dan senyumlah. Kedatangan para penari-penari cantik itu dia. Indah Family. Padâ toron lè' dhika toron, èntara kalabân mèsem. Wa' matadheng sè akarjâ, mapolong sadhâjâ bhâlâ. Matadheng tuan rumana. Soto kadhâtengan èpon Minang Jinggo. Apel Diro. Si YouTube kènè' bâdâ-bâdâ. Nah, dinatu. Suhaina laban Azizo. Sè seppo wa' bâdâ moramèya. Napè polè sadar laban bânang. Suwarno ma' laban Tuni, anèko padâ apolong arassa. Antossaghi ma' ambâ'âghi, bhândhârâna Indah Family, sanonto dâ' toronan. Bagus. Durowa bhândhârâna. Yantosa neng è labâng. Anèko matadheng akarjâ, Nyonya Nur Kamila serrona bhunga. Abhisan padâ ngodâna. Wa' Saidi, Nyonya Suhaina. Wa' Aziza padâ apolong. Rèngkaniyan ghi' karè sataon. Kampong lèbât è pakalèbun bâdur. Napè polè pakalèbun juruwân dâjâ. Kong-langkong ebbhos samèna jinggo juruwân lao' San Haji. Sè molja Pak Haji Sudiro, mastè kana kolpo. Itu dia bersama penari-penari cantik yang akan bergoyang senggol, goyang kanan, goyang kiri, yang berjudul Komantan Anyar. Iyâ, Komantan Anyar. Adhu, alè' rèng sè raddhin manès, ajhâlâna ka panggung panyasona. Èsoting mambet Ramayana. Sabâna pon senneng samporna. Bagus. Ajhâlân ma'on laonan atè. Bilâ matadheng labân Saidi. Nur Kamila jhughân Suhaina. Duh, Rina Menggolo nèko, Intel Utara. Saudara Sahmat, Pak Riri jhughân ghi. Eka bilâ mola rati. Su'ade. Gila Sahmat Intel Utara. Yuk, ngatorè selamat datang minangka juru gelandang senior Kalebun Sudiro jhughân Pak di Jawa Timur. Itu dia bersama Angling Kusumo. Mas Yanto Angling Kusumo itu dia. Olotta dhuli dâteng. Bagus. He, ya. Ya, eh, ya, ya, eh. Pangantan lakè' dâteng. Pangantan binè' mèsem. Mèsem akadhi panas dingin, towa' bân taman indah. Pangolotta dhuli dâteng. Asik-asik bersama Indah Family di kediaman Ada Damat Tante. Ah, lempo kèrana jârèya lalè', alèrpok la. Èpandeng bân rama Ridwan la alèrpok èrèya. Apa èlakonè? Ramayana Record. Sound system Barong Audio bersama MJ Menak Jigo. Iya, Leo. Iya. Pangantan lakè' dâteng, pangantan binè' mèsem, pangolona dhuli dâteng. Pangantan lakè' dâteng, pangantan binè' mèsem, pangolona dhuli dâteng. Apa itu tuk-tuk ini? Apa èlakonè? Madiun namanya di Italia. Dika pager bâto, bulanan Pangèran dika karato. Pada liut-liut, dika pager bâto, bulanan Pangèran dika karato. Wah, tarik, tarik. Itu dia, itu dia. Begitulah, begitulah, hadirin Anda telah menyaksikan acara tari-tari tradisional Madura yang dibawa langsung oleh putri-putri Indah Family. Putri Indah Family sengaja bergoyang senggol di hadapan para penggemar semuanya. Itu dia di atas panggung, Putri Pancasona. Tik-titik cinta liut, pocèdda kodhu. Adhu, marè la. Marè la, marè la. Masih ghellâ' nga' jârèya? Iyâ, ghellâ'. Adâ' satèya enjâ' la. Jum'at polana iyâ, Lè'. Ghi' bhâkal adâ' Jum'at. Irfan èngghâlâ toron, owa' jhughân Sanjaya Tulin èngghâlâ ongghâ. Tulin Sanjaya. Tabâlik. Ta' ma' èbâlik mon bâ'na buru. Tako' potton. Mon ta' èbâlik potton jârèya. Adhu, maddhâ' kaadâ'ân. Marghâ sanonto ngessa'aghiyâ di tengah hari Jum'at. Andi' bhisan ghânèka dhâ-padhâ. Padhâ ngodâna maksoddhâ. Adhu, sènga' jhâ' atoro' fitna. Lida-lida. Hah? Napè, Rama? Napè ca'na Ramana, iyâ. È kemma? Dâ' emma'a kèya bâriyâ jârèya. Hah, Rama. Sè nabbhu sanonto berarti para' ghârus. Sè ta' nabbhu nèko ghi' korang bhârus ghi'. Adâ' ta' ghârus. Ta' ghârus ghi'. Dina ma' peggellang lingku sumur. Kaadâ'ân kaajunan, adhu ngèrèng esa-esa. Sambi pètar, sambi buka, ollè ta' makan bâto. Marè sulakèna noro' bintè' ghânèka subinèna. Bârâmpa jârèya? Mon tadâ' 1000, ta' kèra bâdâ 100. Maddhâ tarèm. Ta' endâ' ka sè pellay Tulin. Anapè ma' ta' endâ', ma' ta' bulâ bherri'i sè mèra. Lah, ta' endâ', ta' endâ'. Niyat la karabâ 1000 ta' ètarèma. Bâddhiyâna bâ'na tao kèya ka pèssè. Marèna sè lakè' ghânèka sè binè' tantona ma' noro' bunte'. Èsaksè'è rowa bân Ramayana rèka, Sudiro Lis Batu Putih ta' ro-nèro anèka sè majhârna'a. Èbukka' ghânèka pon èpalèttè', èbukka' tanto kancèngnga. Makasè. Tas karèjut. Anyar tas sarong. Bânnè pèra' anyar jârèya. Jârèya tekka' bertahun-tahun pagghun anyar. Oh, lakar. Marè mattadâ, tanto Nyonya Nur Kamila Surem. Padâna lawa', ta' iyâ? Èpakalowar arowa maklungan pèssèna. Engko' kalambhina ya, bâdâ buluna. Arapa kalambhina? Bâdâ buluna. Kalambhina. Si Tolin ngala' tèngka kèya, Ju. Jono. Ora ta' èberri'â polè. Bilâ akalambhi ghânèka bâdâ buluna. Sartana sabisân anèka padâ ngodâna. Adhu sènga' jhâ' atoro'an, jhâ' atoro'an fitna. Kanè èserrè, duh, potra-potrèna sè ghulâ dhiyâ. Jhâ' pacècèr ghulâ bhisan. Bilâ marè karè kolè' neng è attas. Tako' ta' ètabbhuwi dhâggi'. Polè. Rumah. Itu dia. Oh. Duh, sè bhisan ghi' èpalèttè' ghi'. Dâ' rumah ma' bhisan èrampok kèra bâ'ân. Oh. Oh, buru. Nèko, mon ta' parcajâ, ciri-cirina rampok, aghellung. Nah, nèko. Duh, sè ngajhâk panyongsa. Itu dia. Rampok, aghellung, ajas. Hah? Aghellung, ajas, abâti'. Lakar ya rampung. Tapè mon sè ajas noro' bunte' itu. Iyâ, enjâ'. Itu dia bersama kulit-kulit. 100 bâdâ, yuk. Hah? Cetong jârèya. Bersama Sam. Samba. Mara rate ya, beri nak 1000. 1000, 2000. Apa? Boso ka' adâ'. Eman. Ya, abi' mon satèya sih. Moso ngèrèm ka adâ'. Korop sè biru, wi. Moso ngèrèm ka adâ'. Nèko mata dalè. Abri iyâ. Nèko menor Kamila. Engko' kèjhungè kèya ngèrèm ka adâ'. Coba kasih, coba kasih, wah, nyaman loh. Nèko Sultan ta' èkasangka, ta' èkasangka ka Bener begitu. Èkanèyat pon bilân mola, arè sanonto pon tekka ongghu. Sapisan pon along-polong ka marghu. Ta' mèlo la. Kelakuanè lompat lagi. Lah. Nèko reformasi. Anèko padâ ongghâ. Sito nèko pon padâ bâdâ. Dila Aziz ghânèko calon karja, Mas Riko calon mabâli. Dila Kak Ma'runi nèko Nyonya Ma'runi, lè'. Duh, apa sasotaro? Pak Kalèbun Santoso, Pak Kalèbun. Rama Ridwan anèko panglimana Serang Moda. Nèko sè seppo Bapak Sadar. Anèko sè nèlè juruwân dâdâ. Binè'an pamarè lalakè'an sakalè, Bi. Padâ ongghâ, Sahmat Intel Utara. Anèko sarèna pon sè ngèrèm lakè'an ka adâ'. Lah. Nèko Tan Aziz, Duli, Irfan. Binè'an pamarè lakè'an sakalè tang ghi' ollè lebur. Heeh, nèko lakè'an pon bâdâ è panggung. Binè'an dhâggi' marèna lakè'an. Nèko Tangerang. Mata dâ' romana. Adhu, Rum, engko' èbri, Nur Kamila èbri Aziz. Èkoca' nyonyana. Bri Aziz. Mata dâ'. Sabo', sabo' ya, galak. Sè Aziz nèko 50.000 pon ètarèma, sè Mas Rito salameddhâna ètarèma. Sè sapisan Saidi, napa pon Wa Suhaina. Dila Mahruni apos ason barong audio. Bâdiyâna nèko Astari sè dâri Gempar Jaya. Mèsarè. Napa polè Wa Nur Aziza? Carèk golpo padâ ngèrèm carèk rahmat. Sè Saidi èlompet dhika pon kadhâlem. Along-polong tanto arassa. Anèko pon padâ-padâ carèk rahmat. Tantona padâ ngèrèm, ngèrèm. Bapa' Riri padâ ngèrèm. Anèko padâ abhungaè. Bilâ endur. Tantona ghânèko sè dâri mabâli. Meski jhughân sapisan ghilâ. Pon ajhâr jhâjhâr ghilâ. sabâ la pon padâ jembhâr, padâ jembhâr Mahruni. Bherri' pabânnya' ghânèka mon kaulâ, pon. Bherri' pabânnya', pon. Nèka saoma pèlong bân bulâ. Ji Masturi ghânèka padâ. Carèk mukti pon padâ ngèrèm carèk rahmat. Ji Masturi nèka padâ-padâ, padâ aparèng kabhunga'an tantona Rama Garib, ta' katèngghâlan. Ji Masturi Sahmat Kintal Utara. Nèka saoma padâ ngèrèm. Ka' Meski ta' katèngghâlan Asbari. Ila Sahmat Kintal Utara, pèssèna pon èsolor ka bulâ. Ghânèka padâ asis. Dila Saidi nèko. Sè Saidi marè èlompet ka dâlem kasang. Nèko asis polong bân bulâ. Kilè'. Dila asis dâri Tangerang. Korbiyan. Sè ghântheng. Ya, ayo, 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 kita bersama. Napa polè Pak Haji Masturi, sè rajâ pangèsto pon padâ ngèrèm. Ta' katèngghâlan. Mat Bekar. Rizky Ayana, Edan Adri. Dila Wakit polong bân bulâ sè Mat Bekar ghânèka pon ètarèma. Nèko Wakit nèko pèssèna èsolor. Wakit Mas Rono padâ bâdâ. Nèko Sahmat Lè' Intel Utara. Èsel-sel ajuwân Sahmat, Lè'. Rowa Meski Ayana Dimas. Ayana Dimas. Lah. Ghânèka èntarè. Napè polè nèko bâdâ mowa bâlâman labân Mat Juni. Nèko Ka' Lor mabâliyâ tèngka. Tèngka. Arwah salilè, Ka' Mahbub padâ bâdâ. Anèko sè èkoca' tarètan bulâ. Nèko Bapak Nabi Ayana Kursi. Napè polè nèko Ka' Saini sè akarjâ'â lapinno. Nèko pon padâ apolong buriyâ. Dila Asbari Santo akarjâ'â nèko Mesroto padâ bâdâ. Bâdâ dimma dhika Mesroto, ma' laju abit dhika ta' atemmo bulâ. Nèko Mesroto Farul Pak Abel Sakib. Napè polè Pak Carèk Rahmat. Pak Abdul Wakid padâ ongghâ, tantona Gempara Jaya. Dila Rul bâdâ è bâbâ buriyâ. Mon arwah putrina, ma' serrang moda Nyonya Suswani, Santo buriyâ. Susriyani Nyonya Esos, Saraja Pais, Nyonya Malia. Napè polè Nyonya Martini, pon padâ bâdâ Ka' Mosa. Mat Hawi, ghânèka bâri' asaloy bân bulâ. Mang Riyadi. Oh, Lè' Seli jhughân padâ-padâ santo tantoèpon Farullah. Ta' katèngghâlan. Anèko tarètan holik. Ka' Osnan pon padâ ngèrèm, Ka' Rusdâ padâ bâdâ. motor sakalangkong jhughân nyo'on maaf sapora, ngghi. Dâ' sadhâjâ para la-bhâlâ, ngghi. Èstona nèka mon ètoro'aghi para la-bhâlâ sè laghi' ko' bânnya' korang. Heeh. Tèngghâl dhâggi' polè, ta' ngghi. Jhâ' rèng karjâna matadâ'. Oh, luar biasa. Sajân tèlè sè asparulla dhâggi'. Heeh, ngghi, mator sakalangkong jhughân dâ' sadhâjâ para la-bhâlâ èstoèpon. Ca'èpon si Rama Ridwan, anyo'ona sapora, halik èbâng èkowa. Halik èbâng rè apa, Mak? Satiti', sakonè'. Sakonè'. Oh, iyâ. Ya, mator sakalangkong, ngghi, mator sakalangkong jhughân putri-putrina dâri Serang Moda, Cengkal Saomor, Setia Hati, sadhâjâ, kong-langkong, ngghi, para dhi' majhâdhi', tan-tarètan, para mattowa-mattowa nè. Padâ bâdâ. Ah, nèko mattowa. Tapè tarètan lagi. Dhilâ mattowana matadâ, mattowana bulâ. Yu, kong-langkong, ngghi. Èngghâla toron. Ka'dinto sè kondur, heeh. Bâdâ sè kondur, yâ. Bâri' leman naro tadâ' orèng. Iyâ, kong-langkong, ngghi. Ngatorè, ngatorè, mator sakalangkong jhughân, kong-langkong. Ngghi, ka'dinto. Asarèngan. Deretan nomer sèttong, Busur Alam, Jengger Sakti, ngghi. Setia Hati jhughân ta' katèngghâlan, wa' bâdâ calonna jhughân narèk tekon, ghâni ko' nembang padâ-bâdâ. Bersama Mas Rito. Saè jhughân. Saè ka'dissa' bâdâ. Berpikiran jhughân padâ-bâdâ, Apel Ramladi. Magelem Apel Ramladi. Adhu nèko. Wa' Sambalado jhughân alongghu. Asarèngan ta' katèngghâlan. Panas dingin, bâdâ Angling Kusumo ghânèka mènangka juru gelandang senior di Jawa Timur, Indonesia. Saè jhughân ka sadhâjâna putra terbuang. Nyo'on maaf, sapora ta' bisa nyambut satu per satu. Ngèrèng, insyaallah dhâggi' bisa komunikasi. Wah. Can sè Rama Sujarin, insyaallah dhâggi' bisa komunikasi. Pancasakti jhughân, ghi, heeh. Pancasakti, lè nèka asareng jhughân. Setia Hati jhughân, ghi, heeh. Wa' Mas Yudi. Bân Sambalado ghârâ' padâ bâdâ, nyo'on sapora jhughân Pancasakti sadhâjâ. Buser Alam, è deretan nomer sèttong, alias jhughân sè bhâdhi nangdhâng, ghi. Sabellun gendhing-gendhing sè alos sè lemma' ca'na sè Jimas Noto, alias si Raja Bonsai, tangdhâng ghâllu, tang ghi, Ji? Heeh, tangdhâng. Yuk, sè bhâdhi nangdhâng dâri Setia Hati. Ghi ka'dinto dengan sebuah gendhing. Wètanan. Buri, won. Calon karya. Sèrè konèng, sèrè konèng sorop. Tangghâl 18 bulân 10. Ngala' carat ghilè' talèyana. Mon èkennèng madhâjâ moncar malarat nyarè ghântèna. Sè dhu-ibu, èkennèng madhâjâ moncar malarat nyarè ghântèna. Buser Alam bân Jengger Sakti Jimas Noto, Pak Haji Gusti ta' katèngghâlan. Lah, tangdhâng iyâ nyamana. Hati. Ate ko' padâ. Sayang, ca'na sè apos manèya kala' Jumat, tèngghu. Nèko Yudi lè' sè akarjâ. Yudi. Tangghâl 8 bulân 10. Tangghâl 8 bulân 10. Polè tarètan buri, won. Mesra, Ji. Tangghâl 29 bulân 9, anèko ma'. Roma akarja, Pak Haji Rusdi terpada teka aja. Bujur pikiran deh. Nèko tandheng, nèko tandheng, tandheng sè ora. Deretan nomor 2, nèko Taman Indah, pada mobil. Putra Jordan, Putra Jordan. Pepo wa' dekat Sujaren. Katinggalan Trètan coma ngaran, apel Herman, apel tekad, anèko padâ apolo. Oriksa tangghâl 18 Suro, madâteng anèko sèro. Sè malem rukun famili sè moriksa. Sè malem. Agus. Andi' ajat terteba, Ki Mas Noto, Raja Bonsai, tapè polè nèko trètan. Wah, bâdâ Mas Ridwan, Mas Rito, mari akarja tang abareng. Bân sè apel teka. Niat pon èkabbuli mata terpadu bersama. Nèko tandheng, tandheng nèko sè alus. Apencung bernana mèra mahruni, jhânjhi sabbhân pagghun èpatolos, dâlem atè bulâ karè apangara, nèko warga maleros tamoy, Tohawi labân Aziz pon along-polong. Nèko Olis bân Syakirotin, Rama Ridwan Mat Bokar, Raja Pangestu. Alah, rowa tandheng èmanna ta' iyâ? Heeh. Sayang karjana neng è teppa' è Jum'at, Talang 10. Woi. Pathok 92. 92, yâ. Busur alam. Apel sè tekad, yâ, Cinggal Sakti. Pancasakti wa' padâ apolong. Apolong. Uriwan bâdâ, yâ. Bâdâ, yâ. Setia hati, Lè'. Ghânèka sè apolong bân Buser Alam. Pancasakti wa' bâdâ dâjâ. Jojo Pancasakti, roy. Setia hati ka Jo, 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 jo. Padâ alongghu Cimas Nuto. Mas Rojo, wa' padâ bâdâ nèng dâjâ. Wa' morik soleh sè akarja. Mon ta' sakèng sè dâri èstona Cimas Nuto. Jhâjhâ ongghu sè sanaju bân jiwa kito. Ih, alus sè Mas Sanajan Rito. Juma'at morik Adop sè Mas Rito, mari akarja. Adop sè Mas Rito, Ji. Èsto dâ' ka Serang Muda Sairuddin, sanajan Juma'at jalan pagghun kompak Buser Alam. Morik soleh. Cirusti bâdâ di tangghâl 18 arowa bâdâ. Sè sèyang Indah Family, sè malem Rukun Family. Morik sè bhuri bân ghânèka Buser Alam Persatuan Nakarjo. Arowa sè morik so. Bâdâ ludruk. Akarjâ'â. Senji tangghâl 18 madâtengnga Indah Family. Ridwan. Mas Ridwan ghânèka 2027, apel tekad jhughân ghânèka akarjâ'â. Bhuri, wah. sè tangghâl 20, tangghâl 8, Yudi. Kemma Yudi? Yudi dâmma, Mat? Warowa. Tèngghâl utara jârèya. Sa'mat wa padâ'â polong Mas Rito. Bilâ Yudi bulân 10. Oh, rajenan Laskar Kacapot Arum. Hati persatuanna. Nèko Yudi akarja'an, bilâ Sa'mat Intel Utara ngambâ'â tamoy bân Mas Juki. Irsono. Ghânèka soro jhâ' majâu endi? Irsono bâdâ, Yudi. Jârèya. Arowa bâdâ. Along-polong muriksa. Tanto Nusa Jambung. Anèka lè' Sa'mat Intel Utara. Tapè polè èsolor pèssèna nèko èsolor kabulâ. Lè', tantona bâdâ sudah Juki bâdâ, yâ, Ro. Bâdâ, rowa. Nèko Yudi tangghâl 8. Istraji bâdâ, tona bulân 10, Rina Manggolo. Nèko Zahiruddin mangghi'i bân Aziz, bân Mukhlis, Suada. Lanjut èko alè'. Dâmma, dâmma Anggun. Mon lanjut engko' kadhibi', Ka'. Iyâ bân engko' polè. Yâ la obâ laèn bhâi, ra. Karè lebur èko arè. Bilâ la para' bâ' nambuwâ ka adâ'. Oh, karè ro omma ca'na lè. Èman, Gun. Jawab, nong, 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 nong. Jajan, yâ. Yâ, Ji. Yâ, Ji, soro obâ, yâ, Ji. Ah, ta' èberri'â korbiyan polè, kok. Dina minta lagu nang goyang punten. Jârèya. Bilâ muriksa. Cengkal, yâ, Ji. Cengkal. Yudi sè akarjâ'â. Ka' Sujarin. Majâdhi apa? Ta' tao. Arowa padâ Pa' Carèk Mukni. Tarètan Juki padâ apolong Cirusti. Sahmat ta' katinggalan Herman apèl ketat. Bilâ Ridwan anèko apolong bân bulâ. Endi Mas Arito bâdâ è dimma? Nèko jiwa ghi' padâ ngèrèm. Tapè polè wa' bâdâ Mas Rito mabâli tèngka. Mula nèko tarètan Sahmat Oles ta' katinggalan. Sujarin lè' ratona naraka. Mamang Riyadi nèko pon padâ ongghâ. Tarètan Aziz padâ apolong. Iyâ, Kak Adi. Tantona pon padâ ngèrèm. Ampos. Nèko polong bân bulâ Mamang Riyadi. Kak Satna cucu Kak Sujarin. Wa' Juki la bân Carèk Mukni. Zahiruddin. Anèko apolong bân bulâ Oli. Ila Mesroto ghânèka Zahiruddin Mamang Riyadi. Burihwan sè akarjâ'â. Busar Alam apèl tèkat akarjâ'â. Bilâ Yudi sè calon karjâ. Tangghâl 8 bulân 10, setia hati. Yudi. Moriksa tangghâl 18 bulân 10. Asbari padâ ngèrèm asih. Nèko salamet ghellâ', Zahiruddin padâ ngèrèm. Sè Burihwan tangghâl Bilâ Junaidi Nyonya Satwani, anèko padâ bâdâ. Tola Adi Putra Jurdai. Prabu Anom Nyonari. Sèko' Yanto Adikusumo. Salamet Intel Utara, ko. Adikusumo padâ bâdâ, ko. Salamet Tanto Dâ. Arowa bâdâ Ka' Asis. Mas Rito tadâ' kemma. Bilâ apolong tanto samporna Muhlis. Arowa Yuni tantona sè calon karjâ. Napè polè? Ghânèka Irsono pon padâ apolong Satnaju. Mas Juki, Bilâ Yuni, tangghâl 8 bulân 10, setia hati. Bilâ Mas Rito mabâli tèngka. Apel Herman, apel ketat, Ian padâ ngèrèm Yudi. Pak Haji Rusdi, wa' bâdâ. Sahmat Intel Utara. Bilâ Sahmat, jhughân tarètan Dendi, Mang Riyadi, Asbari. Buri kuwan lè', karjâna tangghâl 29. Bulân 9, bulân 9. Nèko' suwâka tangghâl 17. Bulân 9. Padâ akarjâ. Setia hati, laban busar alam Cimas Nuto, Cengger Sakti, padâ apolong. Lokal Manding Lao', lè' Ampos Mania pon alongghu panas dingin. Napè polè putra terbuang, Amanda putra jhâ' è Jhâ' jhâlân pon alongghu. Yanto, napa polè anèko bâdâ ngagorè olè? Èdampingi nèko' bân serang muda cengkal saomor. Bagus. Kaliyan Juki padâ bâdâ. Indah Family. Abdurrahman arowa mabâli tèngka marè madâteng rukun karya. Abdurrahman sè dâri Curuwan. Sè attas toron kabbhi, dua, tiga, disatukan, ngghi. Heeh. Ghustè, gelandangan noro' aleggu-leggu kèya, Ka', è tengnga, Ka'. Sapa? Yanto. Ah, ca' nangko' mèngko' bân engko' enjâ' ta' ro'-noro', jâ'. Engko' ta' ro'-noro'. Ya, ongghu apa bâ'na, ro? Engko' pèra' jembhu' dâri bâbâ, engko'. Buru èpaddhu, ro. Iyâ, jârèya dâri bâbâ, bâli Sahmat, engko'. Iyâ, jhâ' laèn tentara. Lè, dimma jâ, ro, iyâ. Ah, iyâ. Barat, sè attas toron, sè bâbâ ongghâ. Aksina orèng binè' samangkèn. Dua melawan tiga. Panyaotta. Itu dia, bersama Putra Jurdai, juga di deretan nomor 3. Sambalado di deretan nomor 2. Panas dingin. Rahim Ayana Gusti. Masyarakat Taman Indah. Berpikiran. Walet Merah. Putra terbuang. Di deretan nomor 2. Pak Haji Rustina. Ma' cora'na sè, ma' sè ajeng cora'na tako' ka Wini, dâ' remma pancella'è bân Wini. Oh, iki kiri bân Wini. Iyâ, enjâ'. Oh, ghânèka. Ayo, Sambalado panas dingin, Taman Indah, Ker-Pekkeran, Walet Merah, Putra Terbuang, tanto èpon asarengngan dhiyâ polè nomer 3 polè. Jhâ' tompo' ka jâdiyâ kabbhi. Kasuro. Halo. Engko' mon kaonjhângan mènta ka Wajelis sè bherri' 50. Iyâ, Lè'. Satèya mènta'a ka sè kaonjhângan, mènta'a kolbiyânna, Ka', sè ghântheng. Ghântèna, yâ. Kèng mandhâr tao, mandhâr enga'a ta' kaonjhânganna polè engko'. Arapa, Yan? Bâddhiyânna rèng kaonjhângan duwâ' 50 ta' abit. Duwâ' 50 ta' abit. Jhâreng bâ'na sabbhân arè molong bhâi rèya. Bâ'na mènta apa? Bâ jhâ' anowa. Jhâ' anowa, jhâ' mon bâ'na bilâ la bâdâ ka Wajelis sè pèntaè kèya. Dila tandhâ' gelandang. 100. 100. Gelandang tadâ' polè. Dâremma pèssèna pas-pasan, bâ'na. Jârèya lagi bâbâ kabbhi pèssèna mè'an, yâ. Mèkkèrè karè 10.000, rèya. Soso'na Yakult. Ma' èmo' mellèya Yakult bâ'na ka Buru bâ'âri', ta' nabbhu la yâ bi' pèssèna. Iyâ, ongghu. Iyâ. Arèya engko' tolossa saè 10, yâ. Iyâ, dina narèma. Nèser ka bâ'âri' ta' nabbhu, yâ, Ka'? Ta' nabbhu. Ta' nabbhu. Berarti ta' patè paju, yâ. Beri guru kilan, ayo, ayo. Lu, anu ghâllu. Apa? Sapa? Iyâ, entos kala' ghâllu. Yuk, tambang entarè, Na', ghâllu, Na'. Iyâ, nèng è deretan nomer 3. Ngampong, ghi, ngampong, ghi. Emma anggun jârèya. Lah, ghânèka aterraghi ka nomer 3. Adâ' ghi' panangdung ghânèka ma' ko'-cangko'an ghânèka dâri duwâ' sampè' ka tello'. Ngonè ana meddhâ', ngonè ana lè. Rowa bâdâ neng è labâng. Èkemma tambâng meddhâ' entarè. Èkemma dhika meddhâ' jhâ' nondhu' tambâng. Aghun ètemmo la jhâ' nondhu'. Arowa, Lè'. Iyâ. Èkabhârengnga adhulè' maddhâ' ka nomer 3. Nèko tambâng sè molja Putra Jurdai. Sanonto nèko. Èghibâ'â ka panas dingin, Putra Jurdai ta' katèngghâl. Adhu, sapa tambâng ghânèka sè èpanandhângnga? È dissa' bulâ bâdâ mokarrab, bâdâ Angling Kusumo, bâdâ jhughân. Ta' langkong neng è nomer 2, tadâ' sè nandhângnga. Bânnè tadâ'. Mokarrab kabhuru kagiliranna Takmir, kowa. Ah, iyâ. Iyâ la. Dhika kabhuru giliranna Takmir, santo ghi. Ghi, ta' napè, ta' napè. Dâ. Yâ, langsung. Sè buru, Pa', terros ma' padâ ngèjhung. Nyaman, nyaman maddhâ. Kru, jilan. Bâji'na katandhâ' jârèya, engko'. Arapa, Bur? Adâ' tegghuna pèssè, iyâ. Padâ bân sè ngoca'. Ngoca' tadâ' tegghuna pèssè, jhâ' katèya bherri' 10. Siyono, bherri' 10. Ta' tao Sawawi ghânèka. Yuk, calon Sawawi Abdu, padâ-padâ. Walid. Pangapora, Lè'. Pangapora kaulâ. Atas nama panas dingin ta' iyâ, Raem ayana kutsi pura embang kon mèrèng. Napè polè anèko sambalado. Kèr-pèkkèran. Putra terbuang tangghâl 13, akarjâ'â Jailani. Kèr-pèkkèran bulân 10 tangghâl 2. Napè polè nèko bâdâ Taman Indah Sawawi. Sawawi sè akarjâ'â. Bilâ Sawawi nyonyarè mato. Tangghâl 15 karjâna. Tangghâl 15 bulân samangkèn, Ka'. Sè suwâ nèko. Sè tambâng suwâ ka tangghâl 17 bulân 9. Waled Mèra marè akarjâ, marè nangghâ' bhunga famili tangghâl 3. Lè, sè suwâ kalè, tangghâl 17 bulân samangkèn karjâna. Bâdâ Bu Ari nèko tangghâl 25 bulân 9 jhughân akarjâ'â. Majelis nèko aberri' korbiyan. Ghun-ghunna ghânèko sayang kasih kona, kasih anyar laju tadâ' yang sayanganna majelis. Lè, Pèkkèran Putra Jurda. Putra Jurda tangghâl 17. Putra Jurda. Samalado, Paman Indah. Atas nama panas dingin. Putra kaulâ tadâ' èpanyompangan. Ampon cukup. Sambalado padâ alongghu ka, padâ alongghu ko. Bilâ Jailani tangghâl 18, Ka'. Bâto dingding kalongghuwân. Bâto dingding kalongghuwân. Rowa lambâng padâ bâdâ. Napè polè. Putra Jurda. Engko' okèp bân anona. Bân apa? Ka' Saleh. Engko' serra kodhâ. Bilâ dâpa' Jailani Darussalam, suwâ jhughân. Napè polè Taman Indah Sawawi nyonyarè patut. Tangghâl 15 madâtengnga Putri Sastria sè malem rokon karya. Lah, wa' tambâng jhughân sè dâri Putra Jurda. Tantoèpon, Bohari jhughân nyakarjâ'â suwâ ka tangghâl 17, Bohari tangghâl 25 dengan aya' talu. Lo, mantèpon. Sawawi, si Ono. Tangghâl 15. Tatoanan, si Garing. Enga', wis ono. Engko' tuan rumah. Mon anèka lè' Putra Jurdai panas dingin sambalado kèr-pèkkèran. Putra terbuang ta' katinggalan. Mon anèka padâ rowa' kèjhung. Nyai ngana cora'. Rowa' tambân ngambâ' tamoy. Nyai ngana cora', wi. Ngambâ' tamoy saarè bhunten. Moso cora'na. Aduh, masarraghi cora'na moso rè. Anèka bâdâ suwâka. Akarjâ. Napè polè nèka dâri Laskar Kaca Jaya. Setia ati Samad Kintal Utara. Anèka lè' bâdâ Misyono. Ripaton. Rowa' kèjhung cora'na ko sè adâ' amasarraghi. Bilâ katampan, wa' narèma tamoy. Bilâ Raim ayana Gusti Ka' Abdurrahman. Ka' Majelis, wa' soro ongghâ. Acampor nabi. Arowa ipa pon padâ. Yuk, matur sakalangkong. Sadhâjâ èstona. Nèka sampon alongghu. Apolong bân bulâ Ka' Jailani. Akar jenggo. Ka' Sujarin padâ apolong pa' apèramman. Sukul jhâ' Mamang Riyadi, bâdâ èndi? Napa polè nèka Ka' Win? Paman Indah, èndi? Mari akar. Walèn mila pa' apèramman. Siono. Mona longgu Ka' Abdurrahman. Sawawi lè', tangghâl 15 nèko karjona. Èkèrèm dâri Bob. Mèla Tohawi, èkèrèm dâri Bob. Tangghâl sakamè'. majelis, Kadurrahman. Anggur. Mator sakalangkong Subaidi. Ayo, pangapora, jhughân kong-langkong. Berapa kali ku kata. Sih, anyanyi, anjing, kesukaan. Berapa kali ku ingatkan dirimu bicara. Mulai boten, mulai menjadi ya, tarapan. Mulai boten lauk, ya. Oleh Putri Sahrawan, Dinda, rè. Erpan. Yuk, Erpan Ego Toro. Dâmma Papa Sarip kok, eh? Mamana Sarip ya, bâdâ dhiyâ, eh? Wah, rowa. Dâ'ento, dâ'ento, dhika nèko ngèdhing kabhâr bulâ ca'-oca', ca'na dhâggi' pajhârna'è panggung. Ca'-oca' bân matadâ, pasiap matadâ dhâggi' marèna ka panggung dhâri Papa Sarip, Abdul, lakèna Nopi. Yuk. Erpan jhughân èghâlâ toron, kong-langkong. Tallang, yuk, tong-ontongan, yuk. Medhâ. Tellang, tellang 10. Jago jalan. Arwah Dirno. Adol ayana Sarip, Sarip. Dila Dirno lè' pimpinan modâ Adol ayana Sarip Nopi Mama Sarip. Kaulâ alongghu sareng modâ, alongghu parcoma. Alongghu kaulâ alongghu, parcoma-coma kaulâ majârâna jâgâna. Ca'na Adol Papa Sarip. Coma majârâna Adol ayana Sarip Indah Family Nopi. Ca'-oca' sè sabbhân ta' kèra tatinggal, anèka èssa'aghiyâ matadâ. Sasarengnga terro mabhunga sareng modâ. Jago jalan ghilè' bân serrang modâ Sahiruddin, anèka pon dhâddhi sèttong. Putri-putrina padâ apolong. Ghilè', Bâdâ pessen dâri ayana Sarip, Nopi mamana Sarip. Majârâna Indah Family, Prabu Anom, Indah Family, ayana Bagas. Kembali. Nèko sahrawan lè' laban Wardi padâ apolong. Nopi èpangghi'i bân serrang modâ lè'. Wa' Maisaro Suswani ta' katinggalan Nyonya Aso. Along-ghulong gu-parcoma, Dirno pimpinan modâ. Ta' andi' kaulâ èpanyombhângnga matadâ. Ghun kaulâ ngamponga bhunga, ngamponga bhunga sahrawan. Dusana jhân dâri jago jalan, coma sakadar Indah Family. Adel, Nyonya Novi, Papa Sarip, Mama Sarip sè majârâna, marghâ ca'-oca' dhimèn neng è Mongking Bârâ' matadâ, ta' kèra nèka nyorot polè ca'na Sabâb pèkkèran kaulâ adel Bapa Sarip, matadâ akarjâ mon ta' madâteng najâgâ kaulâ korang kobâsa. Sarrèna mangkèn Indah Family bân Pangèran Bâtes pon èpadâteng Asbâri. Tinggal kaulâ Nopi, kaulâ adel ayana Sarip, mamana Sarip kaulâ sè majârâna. Èngghi salamet. Kong-langkong dâri ca-kanca jago jalan, saèngghâ bânnya' kakoranganna. Sapora kaulâ sapora, putra-putrana jago jalan bân putri-putrina kaulâ sapora. Anapana sampèyan ma' akarjâ teppa' Jum'at, matadâ? Rama Garib, sapora kaulâ dâri jago jalan. Tirno pimpinan modâ Sahrawan, adi ayana Bagas. Kaulâ ongghâ'â sanajjhân kadhi ka'dinto. Seketer èngghi ka'dinto. Ampon pagelaran tradisi Pulau Madura kalestarian nangèng neng è bâbâ sè bhâdhi ongghâna ka attas panggung dengan sebuah tangdhâng nèka sè molja Abdul Papa Sarip anyo'ona gendhing Wètanan. Bagus. Yuk, kemak, Pak Abdul, Papa Sarip. Pon alongghu. Heeh. Tangghâl 9 bulân 9. Prabu Anom, ghânèka sè nyaksè'è. Asarengan Nyonya Yuli. Agak. Sampawon tangghâl 23, Lè'. Lah. Jago jalan. Sènga' cangkèr è budina, sè bâbinè' mon sè lakè' ta' kèra. Majârâna Prabu Anom Indah Family. Heeh. Rowa Riyadi Abbas Sarem. Imam. Sarawat Nyonya Ida. Masromo padâ apolong. Wa' Warsito ta' katinggal. Bilâ adi' ayana bagus busa, wi, nèko' Lah. Èkennè' ghâbây pangorbhidhâ. Bilâ saduki. Mas Romo. Ayana Warsito. Nèko' Mas Romo pon padâ ngèrèm. Busa wi karjâna taon dâteng. Tangghâl 23 bulân 8. Terpadâ ma' tekka hajat, madâtengnga Indah Family. Asik. Nèko' tolèn bân Maisaro, Lè', sapisan bân ayana Sari. Napa polè, heeh, wa' Surampo calon karjâ. Tangghâl 9 bulân 10. Nyo'ona sambungan du'a terpadâ tekka hajat. Karjâna tersalamet, karjâna tersalamet. Sakira tènga' bâdâ ramari wan ko, mat bakar rajâ pangèsto. Lah, iyâ. Kobâsa tangdhâng wètanan sè ghi' buru. Coba dâri bâbâ, pajhân non-jhânan, yu' ka attas panggung, yu'. Rè lekkas entar ka Jum'adân rè marèna. Angling Sukawati. Pangapora kaulâ, pangapora. Apa ngantan? Apa ngantan ghânèka bân sè kondur, Mamana Nopi? Pangantanna pon ajhâjhâr. Cih. Pon ajhâjhâr. Akapèl, akapèl. Duh, akapèl, Li. Ngabâs dhika bilâ pon padâ rokon. Ma' ollè dhika apajung emmas Mamana Sarep. Iyâ, iyâ, iyâ. Akalambhi nèko' dâpa'. Tangghâl 9, bulân 9, bulân sanonto nèko' akomantana imam. Tanto apsa ghânèko sè akarjâ. Nèko' adi' ayana Bagas, sida Mama Bagas, nèko' imam calon pangantan. Sahrawan Lè' jhughân Prabu Anom Yuli. Surampo' ma' akarjâ, karjâna bulân 10 tangghâl 9. agung, mon binè'an ghânèka biyasana ghânèka ngal-bângalan neng è attas, tapè sanonto la ngalaè dhika neng è bâbâ. Neng è bâbâ, mon sè bilâ roso è attas bulâ, sabâb anu, lokasina dhibi'. Sanonto è bâbâ, ghi? Heeh, ghi. Yuk. Mukhlis, ghânèka pangèjhung. Sahrawan. Apsa, tangghâl 9 bulân 9. Tantona pon karè 3 arè. Heeh, 4 arè dâpa'. Suro. Lo. Matadâ' soro dânto, jâ. Oh, sabellun kèjhung, ghi, Bu. Heeh, nèka ta' langkong matadâ'. Mènangka Bapa' tuan rumah, ghi. Èngghâla dânto sabâb nèka ngessa'aghi ajhât-ajhât bân nèka sè niyat. Alias nèko ca'-oca'. Jhughân Pa' Kalèbun Sahru nyaksè'è jhughân ka attas, Sahruji. Ghâbây saksèna. Oh. Nèko mènorot dântowan dhika? Syuting bâdâ anu lodhup, cara nèko. Sip. Matadâ. Adul, tantona sanonto matadâ tuan rumah, ghi. Nah, di waktu ri'-bâri'na otabâna lèn-bilânna, è bâkto è bârâ'na dinto, ta' ghi, bulâ tao nè' sakonè'. Ca'-oca' ghânèka amèlèr kaongghuwân, poko'na dhika anèka madhâteng nayogo alias najâgâ, ghi? Najâgâ. Heeh. Karawitan, Indah Family èpadhâteng, sanonto nyamana èssa'aghiyâ. Pajhât oca'na poko' madhâteng Indah Family, Adul Papa Sarip sè majârâna. Ta' nyorot, ta' nyorot, ta' nyorot. Ah, bâles. Heeh. Ghânèka bânnya'na bârâmpa bânnya'? Tello lusin. Aduh. Tello lusin, yâ bânnè sèttong, bânnè sèttong. Bârâmpa lèkor, yâ? Puh, ma' bânnya', eh. Lah, iyâ, dah. Jâ', jâ'. Heeh, jâ'. Minta tong, ghi, nah. Lah, iyâ. Bener, ma' ta' parcajâ ka Tulin. Ta' parcajâ ka Tulin. Aparcajâ'ân ka Mister Tito. Heeh. Tako' tekor, jâ' naro, iyâ. Heeh, nèko sanonto essa, ghi. Essa'aghi, èsaksè'è sadhâjâ para bhâlâ. Dengan aya' talu. Jagu jalan akarjâ'â. Tangghâl 9 bulân 9, sè surampo' tangghâl 9, Sahrawan tangghâl 23. Yuk, Pusat wi. Mosèki karjana tangghâl 23. Mèsari pon padâ ngèrèm, Eko Asis pon padâ ongghâ. Ollè, olang. Wa' Mas Tito sè mangghi'i Prabu Anom, rowa Holik pon padâ bâdâ. Yo, Mas. Bilâ aghi ayana Bagas. Moyo, sè molja Pa' Kalèbun Saruji. Panèka pon along-polong Asis. Sadugi nèko pon padâ ngèrèm. Tor paèsa ta' katinggal. Jago jalan. Putri-putri dari kompak. Tandirno. Adul ayana Sarip Sahrawan. Tantona sè akarjâ. Merah jambu. Lah, iyâ rèya. Iyâ rèya, mon merah jambu, andi' nama, mamana Sarip, iyâ. DJ. Oh, iyâ, buluna padâ mèra jambu. Buluna kalambhi, buluna apa bâriyâ? Mèra bulu jambu. Mèra jambu, DJ. Arèya apa, Kè Cunga Angli? Mèra jambu. Bagus. Itu dia bersama Jago Jalan. Putri-putrina Jago Jalan juga nih. Indah Family. Bersama Jago Jalan. Serang Muda, Jago Jalan. Putri-putrina Serang Muda. Sujo Retu. Maèt Nyonya Mesaro. Putrina Serang Muda, Dek. Lah, bârâmma rèk-tèk, Konggu? Empat bersaudara. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Mèra jambu buluna. Rinduku hanya kamu. Rèko cinta aku mantan. Rindu hangat, tangghâl sangat. Hangat kuku. Bulân sanonto cinta. Lihat pohon pisang, bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja, kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, eh, ah, eh, oh. Cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Indah Family. ACC, bân Jago Jalan. Itu dia, bersama. Agus bersama Setia Hati, tantoèpon jhughân lokal Manding Lao', Pak Ketinggalan di Asareng, jhughân Putra Soneta. Pèna' Jinggo nèko siap-siap. Siap-siap Pèna' Jinggo bân Putra Jenang. Laskar Kaca Jaya. Jhughân siap-siap, ghi. Oh. Asareng maju mundur. Sampai ujung kaki, semua ini hanyalah milikmu. Oh, milikmu. Kulit dan jantung milikmu. Eh, ah, Indah Family. Lahir dan batin cintaku kepadamu. Yuk, mator sakalangkong jhughân, marghâna nèka teppa' bâktona sakonè'è bângè kowa, jhâ' anowa, èterrossaghi sampè' kol 12 dhâggi', duh, cè' rèng Jum'atan. Tadâ' arapa mon akarja laguna ro. Tapè lagu. Iyâ. Cintaku hanya kamu. Sabtu, Senin. Terros teppa'. Hanya kamu. Betul. Bâdâ karèna. Bâdâ karèna. Yuk, ron-toron, atoron kabbhi. Sabâb nèka ghi, nèka disatukan karena ejjhâm ta' notodhi. Ron-toron, atoron kabbhi. Lima, enam, Anggun kalabâng. Deretan nomer 7 Anggun, ron-toronna lèma' bân ennem. 7 èntarè kèya. Pasèra ghi nèka berita pangonèngan sabellunèpon ghi. Pasèra sè ngaghungè attas aromasa attassa èlang otabâna cècèr. Hubungè ka bapak parkir ghi, bâdâ parkir ghi. Jum'atan, Pak Kalèbunna, heeh. Ji, Jum'atan pon ghi, heeh, ngghi. Langsung ghânèka, ghânèka langsung. Ghânèka pabhâreng ghânèka, marghâna dhâggi' anu, nèng è dissa' nèka persatuan dhika bân bulâ madhântar ka Pak Kalèbun Badur, Kalèbun Juran Lao' ghânèka. Heeh. Bhâreng. Sahmat ngo'-ngo'an, ka? Bârâmma ca'na, Lè'? Molèya engko' bhâi panyabi'na molaè ghellâ' la. Ca'na, yo. Jârèya. Kalèbun Sahruji pabhâreng jhughân. Nèko' bâkkèlla kalèbun Tamèdung. Mon kalèbun Sahruji la ra, Ka'. Arapa? Ta' ngèbâ korbhiyân kèya, jâ'. Mantan rampok adâ'. Jârèya ratona rampok. Iyâ, ratona. Wah, bârâmma ta' ratona, bârâmma ta' la ngoca' tobuk. Heeh. Kong-langkong ghi nèka èbâdhi ka Minak Jinggo, tantoèpon Bapak Kalèbun San Haji mènangka Persatuan Minak Jinggo alias Abbos Aston Minak Jinggo, asarengngan jhughân Pak Kalèbun Adnawi, sè jhughân Bapak Kalèbun Sahruji, sè jhughân ghi mènangka sè seppo dâri Tamèdung ghânèka bâdâ mèskè. Heeh, rowa. Arè kan? Para' Jum'atan langsung ka panggung la juga. Iyâ. Maju mundur, Putra Jenang, Adiko Sornoji mènangka katowana, kong-langkong ghi. Joko Tingkir. Hah, nandhâng ru ya. Laskar Kaca Jaya, heeh. Dârem, dârem, ma' laju setujuan, setujuan nga' ghânèka. Bârâmma, ro? Can bulâ panangdhânga ghâllu. Haji Surawi kabhuru èntara ka masjid, kabhuru èntara ka masjid, ya. Oh, ghi ta' napè, ta' napè. Pokokna pabâk kabidhi, ghi, pabâk kabidhi. Iyâ. Tangghâl 6, tantona karjâna Laskar Kaca Jaya, jhughân, ghi. Asarengngan Minak Jinggo tangghâl 10 bulân 11. Ta' katèngghâlân Pancasakti jhughân Warti padâ-bâdâ, Ampos Mania, jhughân Saudara Sadik, ghi, lokal Manding Tèmor. Ala, lokal Manding Lao', ghellâ' Tèmor. Tèmor ghellâ' nelpon. Tèmor sè ghellâ' pon. Lao' bân tèmor ta' padâ, ta' iyâ? Padâ, enten. Lokal mending lao' jhughân, ghi. Karena tanggal 20 bulân. Si Wardi bâdâ. Putra Soneta, yuk. Mangkat napè ghânèka Wardi ghânèka, pon? Hah? Mangkat napè, pon? Joko Tingkir, ollè lekkas. Iyâ. Joko Tingkir, Wardi. Nèko Wardi sè dâri Pancasakti bâdâ. Wardi sè dâri Mending Lao' bâdâ. Nah, Binatun. Nèko è Solor pon sè nah Binatun. È Solor sè nah bi' kaadâ', ro. Arsana. Pak Sarnoji, Rasidi Pentol, akarjâ tangghâl 26. Saputra, lah. Zaini. Wa' sè molja, Pak Kalèbun Sanaji, Ji Surawi èkoca' Laskar Kaca, anèko bâdâ dungan Tahir, napa polè Ma'runi ta' katèngghâlan? Bilâ Rasidi ka Abdurrahman Ciwakit soro ongghâ apel diro. Mang Riyadi. Pon padâ bâdâ kaka', Tarètan Jamal jhughân padâ bâdâ. Pak Kalèbun Adnawi, jhughân Pak Kalèbun Sanhaji. Karja nono sadu malem, persatuanna Putra Soneta. Mon arowa pon padâ bâdâ Jamal Toheri. Laskar Kaca sè akarjâ'â ghânèka. pèpès sakonè'. Napa, Ma'? Èkettoghâ. Ajuma'adhân.